Hello NC viewers khan, first khobor hoishile bishi hushiar kuribole karne janai di ase. Madhya Pradesh laga Bhind koa jaga te jakali Friday din te ekta jawan chokra kiba pakabo koina tel ekdam gorom kuri thaka time te tai laga mobile phone slip khaina etu tel daba te giri nishina koi ase. Juntu te etu phone te thaka battery tu hoishile bishi dangor hoina phuta time te etu tel pura tai laga gao te laga te tai bishi juli nishina koi ase. Piche te tai etu jokhom pra muri jaishina koi ase. Hospital puncha time te doctors khan pra tai tu hoishile rasta te hi muri jaishina ka koishe koi ase. Etu first sob manu ke hushiar kuribole karne next time moikhan tel la osor te mobile phone eni eni eneka nachubole karne nohoile ekdam hushiar kuribole karne etu janai di ase. Moikhan la NC family te bi jodi kunba manu khan etu baby powder cholai ase koile etu nacholabi. Etu tu hoishile contaminated ase na koi ase. Etu tu hoishile ki powder koile Dynacare baby powder koina koi ase. US te etu bishi bhag wapas mangi luishe eneka koi ase. Etia etu te eneka cheez paishe koi ase, juntu tu hoishile bacha khan la opor te lagaile bhal nai na koi ase. Etu powder tu hoishile kutu bishi bhag pai thake koile etu online stores khan like Amazon nishina nohoile eneka dukan khan pra bi pai thake koi ase. Aru jodi etu wapas kuri thaishile tahan paisa bi refund kuri ase eneka bi khobor pai ase. India Meteorological Department, IMD khan pra koi ase ki etu bar laga October tu hoishile moikhan India te 1901 piche te sobse gorom October thaishe na. Aru temperature tu hoishile normal pra 1.23 degree Celsius upor thaishe na koi ase October mahina la te compare kurishile. Aru etu bar laga November juntu etia shuru hoishe, etu te bi winter ahibo laga eku indication nai na koi ase. Matlab tu hoishile etu bar November bi India te 2 to 3 degree Celsius normal temperature pra hodai la November mahina la temperature pra opor thakibo eneka koi ase. December pra hi thanda hawa tu hoishile shuru hobo ena koi ase. Aru January aru February tu hi winter months hobo India te eneka koi ase. Nagaland Congress te hoishile Chuba Toshi Apok Jamir tu hoishile Nagaland Pradesh Congress Committee laga working president appoint hoi jaise with immediate effect ena koi ase. Etu tu hoishile Honorable Congress President pra etu approve kuri dishe eneka koi ase. Etia tai tu hoishile former legislator aro Rajya Sabha MP ase. 1998 pra 2004 majot te tai tu thaishe. Etu te tai tu hoishile former Nagaland Chief Minister, former Governor of Goa, Maharashtra, Odisha aro Gujarat. Etu tu hoishile Dr. S.A. Jamir laga chokra ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Nagaland Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir pra Nagaland la choita districts ke community ambulance donate kurishe eneka koi ase. Tai laga aim tu hoishile remote tribal community manu khan laga medical transport need tu hoile tai etu pura kuribo mon jai na koi ase. Etu tu ekta first step ase eneka koi ase. Tai pra etu ambulance khan tu hoishile respective apex tribal organizations khan ke dishe eneka koi ase. Tai pra koi ase ki tahan tu hoishile grassroot level te kam kuri thake, tate punchi thake. Etu karne tahan ke dia matlab tu hoishile grassroot level remote areas te emergency services tu hoishile pura punchibo ne tai biswas ase ena koi ase. Etu laga opor te eneka similar initiatives tu hoishile tai age jai na dusra districts te bi tai expand kurile tai laga plan ase eneka koi ase. Kuhuboto town te Sumi elders khan pra etu hoishile Sumi Hoho, Western Sumi Hoho, allied organizations aru NNPGs laga senior Sumi leaders khan pra mili na ekta consultative meeting luishe na koi ase. Juntu te Sumi elders khan, church leaders khan sob pra mili na tahan kosom khaishe koi ase ki tahan ki bi hobi Naga society age lui jabole karne tahan Sumi manu khan tu hoishile mili na thakibo ena. Niuland DC pra NHIDCL te four lane stretch maintain kuribole karne koi ase. Etu tu hoishile etu four lane la rasta juntu Dimapur pra Chumukedima Patkai Bridge connect kuri thake, juntu Niuland district jurisdiction touch kuri na jai. Etu rasta tu hoishile sapa sapi kuribole karne, beautify kuribole karne aru maintain kuribole karne koi ase. Etia festive season ahi jaise, Hornbill Festival punchi ase. Etu te October 1 pra Hotel Tragopan National Highway 29 osor te road over bridge banai thaka karne etia etu National Highway etu four lane rasta te gari bishi hoi jaise na koi ase. Etu te travelers khan la safety karne tate kiman ta jungle ulai ase etu sob sapa sapi kuribo lage na koi ase. Etu laga opor te potholes khan ulai thaka etu repair kuribo lage koi ase. Aru dividers khan aru road signages khan tu hoishile clearly visible rakhibo lage na koi ase. Etu te jodi tahan etu kam kura time te kiba law and order problem ulaisile tahan tu hoishile etu te fully cooperate kurile, tahan modot kurile DC pra etu ready ase na koi ase. Etu te DC pra agency lote request kurishe koi ase etu priority te tahan tu kam tu hoishile shuru kurile karne. Health and Family Welfare Department pra inform kuri ase ki students khan kun khan medical, nursing, paramedical courses kuri thaki ase, tahan la scholarship schemes laga common scholarship portal tu hoishile November 6 pra December 6 tak live jabo ena koi ase. Etu tu hoishile tahan etu URL juntu screen te highlight kuri na ase, etu la through tahan tu access kuribo paribo ena koi ase. Tahan laga application tu hoishile kun khan online pra fill up kuribo, etu hi accept kuribo ena koi ase. Aru directorate te hard copy dishe koile, nohoile bi eneka kiba hard copy la through apply kurishile, etu tu hoishile hoishile consider nakuribo, etu entertain nakuribo ena koi ase. Hoile bi portal te tahan etu form fill up kura agete sob guidelines tinta tha toh bhal para puribole karne koi ase. Kun khan eligible hobole, kun students khan NEET, NSEE, State Departmental Examination la through select hoise, tahan aro undergoing students khan kun khan above mentioned courses lui thaki ase, tahan eligible hobo ena koi ase. Hoilebi portal tu hoishile December 7 piche te bon hoi jabo koi ase. Etu laga age te last minute rush nakurina etu apply kuri lobole karne koi ase. Pochury Hoho khan pra sob Pochury manu khan ke, churches khan ke, aro ki denomination la bi hobi, ki location te bi thakibi, November 3 la din te tahan Meluri district pa laga etu laga opor te Thanksgiving prayer rakhibo enika sob ke koi ase. Manipur te hoishile Naga Council khan pra CoTU laga alleged threat tu hoishile condemn kuri ase. Chundri CoTU khan pra Manipur Chief Minister la visit loina dhamki dina thakishe. United Naga Council, North East la apex Naga body pra sob communities khan ke ekjun ekjun ke respect kuribole karne urge kuri ase. UNC pra etu la opor te kosom khai ase ki Naga manu khan nijor laga ancestral land te tahan ke khedabole koshish kurishe koile, tahan ke enika dispose of kuribole koshish kurishe koile, tahan etu resist kuribo ena koi ase. Etu tu hoishile ketia tahan pra ena koi ase koile, ketia Committee on Tribal Unity, Kuki Zo community laga prominent body pra Manipur te Liangmai Naga manu khan laga festivities la time te tahan pra Manipur CM ke invite kura as a chief guest. Etu Manipur la Kangpokpi district par kuri jabo thaka laga, juntu jate Kuki manu khan dominate kuri ase. Etu jaga par kuri jaise koile tu thik nohobo, situation biya hobo koine enika dhamki dina ase CoTU khan pra. Etu tu etia Liangmai Naga Council khan pra etu ekdam thik nai na koi ase. Etu chinta la kotha ase na koi ase. Etu Kangpokpi district te juntu jaga te Liangmai Naga population khan bi thaki ase. Tahan tu hoishile etia nijor la ancestral land te tahan chotu hoi jaise na koi ase. Kile koile illegal immigrants khan tahan bishi enika ahina bosti khuli na thaka karne enika tahan pra koi ase. Etu te Chief Minister pra tahan la festival te ahibo koa tu hoishile etu pra eku biya nanibo, but etu pra kotha kuribo laga rasta khulibo enika Liangmai Naga manu khan pra tu hoishile koi ase. Arunachal Pradesh te ekta Hindi teacher ke child sexual abuse case te arrest kurishe na koi ase. Etu teacher tu hoishile 33 years la ase koi ase, naam kuishe koile Chandan Upadhyay koina Uttar Pradesh la ase na koi ase. Tai Arunachal Pradesh la Roing koa jaga te Vivekananda Kendra Vidyalaya koina tate porai thaki na koi ase. Etu tu ekta 11 years laga bacha chukri student tai ke molest kurishe, tai ke sexually abuse kurishe koina tai laga opor te etia FIR file kura etu manu tu dhuri loishe na koi ase. Yate kinika etu case tu jani paishe koile, etu accused pra victim la parents khan ke, etu bacha la parents khan ke call kurishe koi ase. Aru kuishe koi ase ki apni laga chukri lote moi Hindi assignment aru exam performance loi kotha kuribo na, aru private te kotha kuribo, tai ke academic counseling dibo ena kuishe koi ase. Etu tu enika request kura piche te ama pra ketia bacha ke phone dishe, loudspeaker te rakhina. Etu time te etu teacher pra etu student lote kotha tu hoishile confidential rakhibi koina olop ulta palta kotha koa hunishe koi ase. Chundri ama pra suspect kurina etu kotha tu record kurishe koi ase. Etu piche te police ke di dishe koi ase. Police pra etu la opor te jumping kura time te etu teacher tu hoishile etu victim 11 years la chukri student aru dusra maki students khan la opor te bi biya pra touch kurina thakishe na koi ase. Ulta palta kam kurile koshish kuri thakishe na koi ase. Chuntu te etu teacher laga behavior pra bhoi khaina students khan tu hoishile kapina eku nakoi thaka laga etu case te pra jani paina etia etu manu tu hoishile dhuri loishe na koi ase. India te etu saal 2024 te first 10 months te hi, October mahina tak te hi total 2140 crore etu cyber arrest te manu khan loss khaishe na koi ase. Etu tu hoishile scammers khan pra apni khan ke call kurina tahan tu hoishile Enforcement Directorate nohole CBI, police, Reserve Bank of India laga manu khan pra call kuri ase koina bahar la bank account khan te paisa transfer kuri dishe koi ase. Etu hoishile tahan ke digital arrest scam te phasai na tahan etia etu paisa transfer kura nai koile tahan tu hoishile jail jabole ase, tahan la opor te action hobole ase koina enika bhoi khelai dina tahan log pra enika paisa bishi fraud kurishe na koi ase. Etia etu chola manu khan tu hoishile bishi bhag bahar countries khan te like Cambodia, Myanmar, Vietnam, Laos, Thailand enika jaga te hua karne etu bishi bhag tu hoishile crack kuribo napare na ase na koi ase. Kunba India te bi thakina enika case chola laga tahan pra kunba cases khan tu hoishile dhura bi dhurishe na koi ase aru bishi te bi operation te thaki ase na koi ase. Tahan pra koa la hisab te 30 to 40% cases khan tu hoishile etu India te thakina hi local centers khan pra hi manu khan etu fraud kuri thakishe na koi ase. Aru baki tu hoishile pura bahar countries khan pra operate kuri thaki ase na koi ase. Etu te January 2024 pra loina 92,334 incidents etu digital arrest laga etu record hoishina koi ase. Etu tu hoishile police la age te ahishina koi ase, aru najane kiman ta tu hoishile police la age te ketia bi aha nai hobo. Etu te manu khan ke ektai kotha koi ase, etu tu hoishile ketia enika call ahibo, jani jabi etu tu hoishile fake ase, misa ase. Ketia bi asol agencies khan ba enika call nakore koi ase. Aru jodi enika hoina dhoka khaise, apni khan phasise koile 1930 te immediately call kurile karne koi ase. Etiya khobor ahi thaka la hisab te aru bi ekta call custom department la side pra kuri ase koina public khan ke call kurina apni khan custom duty pay kuribo lage koina enika claim kurina tahan government la side pra ase koina manu khan ke enika luti thaki ase ena koi ase. Etu te manu khan ke phasai ase ena koi ase. Etu te bi hushiar hole karne koi ase. Etu ekta scam ase. Aru ketia bi etu Indian la custom pra enika manu khan ke duty pay kurile karne, tax pay kurile karne call nakore ena koi ase. Ki bi hobi enika call ahishe koile etu jani jabi, etu alert thakibi, etu hoishile fake ase enika koi ase. Uttar Pradesh la Hardoi koa jaga te ekta ekdam hashi munja la incident hui dikhishina koi ase. Ekdam late night, rati te ekta mota modu khaina nisa hoina police khan ke helpline number te call kurishi koi ase. Etu te police khan pra logo lote tai lote jai puncha tande, huda tande, ki hoishe koa tande, etu manu pra khushi koi ase ki moi etia ki ki drinks kora piche te alu pakai na khabo koina moi ek poa nishina alu rakha laga etu loss hoi jaise. Etu manu kunba pra chor kuri loise enika koina police ke koise koi ase. Etu police pra moikhan ki modot kuribo koa tande, etu alu bisara te modot kuribi enika koina tai pra etu police khan ke call kurise koina koi dise. Chintu police khan pra etu kotha huni na tahan bi hasu muja karne camera te pura record kurina etu etia viral kuri dise enika koi ase. Baki dunia la khobor koishile, etia Central Gaza te Israel laga strike ekta te aru 47 Palestinian manu khan murishe enika koi ase. Etu te mora manu khan te bishi bhag tu hoishile bacha aru maiki manu khan thakishe ena koi ase. Report la hisab te ena koi ase ki first strike hua piche te tate manu khan bachabole karne, etu jokhom manu khan ke bachabole karne manu bishi jama hua time te aru second strike hoishe koi ase. Juntu te osor te thaka manu bachabole manu khan bi sob muri jaishe enika koi ase. To ena kurina bishi manu jokhom bi hoishe enika khobor pai ase. Etia Israel la intelligence khan pra hoishile enika koi ase ki Iran pra Israel laga opor te US election jun November 5 te hobole ase, etu la age te strike kuribo nishina ase ena koi ase. Etu tu hoishile ketia Israel pra Iran pra tahan la opor te missile strike kura laga opor te tahan pra military sites khan Iran te thaka etu te attack kurina tahan bi wapas jawab dishe. Aru Iran la side pra koina dishe wapas jawab hoishile tahan bi nachar hoina. Etu tu etia Iran la side pra etu Israel la opor te November 5 la age te attack kuribo nishina ase enika Israel la intelligence khan pra koi thaki ase. Aru phale Lebanon side te hoishile Hezbollah khan pra Israel la opor te tahan northern Israel te rocket fire kura te satjun manu murishina koi ase. Muri ja manu te charjun tu hoishile foreign workers khan thakishina koi ase, tinjun tu hoishile Israeli manu thakishina koi ase. Etu tu hoishile Israel te sobse deadliest attack ase ena koi ase, tahan pra Lebanon invasion kura piche te. Aru etia IDF khan la side pra, Israel la defense forces khan pra tu hoishile koi ase ki etu Hezbollah la deadly attack tu hoishile eni unanswered najabo ena. Etu matlab tu hoishile tahan etu eni nacharibo enika koi ase. US Secretary of State Antony Blinken pra tu hoishile bishi dangor ekta claim kuri ase. Koi ase ki Russia pra 8000 nishina North Korean soldiers khan Ukraine laga border te Kursk region te deploy kuri rakhishina koi ase. Tai pra koa la hisab te ahibo la time te etu troops khan tu hoishile Russia pra Ukraine te pathabo ena koi ase. Etu hoishile fight kurile karne Russia tu hoishile etu Korean soldiers khan ke artillery, UAVs, basic infantry operations te training di ahi thaki ase ena koi ase. Ketia lagibo etu time te use kurile karne. Mauritius government pra tu hoishile tahan laga nation te social media platform sob suspend kuri dishina koi ase. Ki karne koishile tahan tate November 10 la din te general election hobole ase. Etu te, etu general election khotom noha tak, etu hoishile November 11 te hi tahan etu suspension tu hoishile hatabo ena koi ase. November 10 tak social media tak cholabo naparibo ena koi ase. Tahan pra etu decision loa tu hoishile tahan la tate dangor dangor politicians, journalists aru foreign diplomats khan pra etu phone call kura laga recording ketia viral hoishe, etu hoishile social media platforms use kurina tahan kiba plan kuri thaka laga etu jani pa piche te tahan pra etu restriction tu hoishile tahan laga nation te etu Mauritius koa jaga te lagai dishina ka koi ase. Apni khan bi vampire tu hoishile biswas kore na nakore? Yate Poland la scientist khan pra ekta suspected vampire Zosia koina tai laga face or tai la skeleton Poland laga Pin koa jaga te padlock theng te lock lagai na aro tai laga gola te sickle, etu iron laga tao kobo pare, etu gola te eneka lagai rakha laga tai wapas jinda hoi na uthibole karne. Etu laga face tu hoishile ta scientist khan ba reconstruct kuri nishina koi ase. Etu tu hoishile DNA, 3D printing, modeling clay koina etu use kurina tai laga face tu hoishile etia banai loishina koi ase. Chunduri face tu hoishile last wala apni khan sabo pari ase. Yate koi ase ki etu face tu hoishile or etu skeleton tu hoishile 400 years old ase na koi ase. Aru kun manu ase koile tu etu tu ekjon maiki ase koi ase. Kun maiki tu hoishile vampire hobo pare na suspect kuri ase. Aru tai mora la time te tai tu hoishile 18 to 20 years major te thakishe eneka koi ase. Aji la last ekta surgeon, ekta doctor, kun manu tu hoishile Scotland te kam kuri thaki ase. Tai para enika ekta surgery develop kurishina koi ase. Chuntu te manu laga brain te thaka tumor tu hoishile manu la suku, manu laga eyebrow para ulabo para laga tai etu procedure tu hoishile etia develop kurishina koi ase. Etu first ase koi ase moikhan la dunia te enika chuntu te apple size tak laga brain tumor tu hoishile etu suku la eyebrow para ulabo paribo enika koi ase. Etu moikhan la etu khobor hoishile khatam kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor tu update lo te aro log kuribo.